Andrea! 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 Mga putol yung litid mo, Andrea! Andrea! Baka putol yung litid mo, Andrea! Andrea! Baby Andrea! Huwag sigawan ng nanay! Ay. Sorry! Nanay Andrea! Sorry! Tanghali ka na rin kasi umuwi. Andrea! Andrea! Sorry! Naku, sorry! Hindi na mauulit, Nanay Andrea. Ano ba yan? Andrea! Andrea! Oh! Mamaos ka, ha? Ano yun? Andrea! Andrea! Naku, sigawan mo ang daddy. Andrea, sigawan mo ang daddy. Sabi niya wala na akong litid. Sorry, wala na akong boss.